Ouais, alors attends, j'ai une question qui me trouve le cul, là. Je sais pas vous, mais j'ai cette impression, je sais pas si j'ai rêvé, comment ça se fait que le bruit des bouchons des bouteilles de champagne ont été éclipsés par les Zahrides et les youyous de Tata Zahra. Ce Zahrid qu'il n'y a pas pour le jour du Eid. Ah, mais c'est pour fêter le nouvel an grégorien. D'accord, bon bah écoute.